Amen. Hallelujah. Tulitin mi, lagi ti kaya na text sa iti na programa, Daily Grace. Dati ti number tayo at 0999-6968-167. Then 0948-6984-085. Yes. Hallelujah. Amen. So ituloy tayo manan na-share tayo iti kalman maipapan iti tulagan mo no di covenant nga tayo taltalakayan until siguro maalat tayo dagitoy daduma pay nga detalye na den santo tayo manon mapan iti daduma nga tulagan nga kayat ni Apo Dios nga maamuan tayo. So tapno lang iti kasta gapu tayo di kalman ket syakti nagbasa syakti nangibasa ket medyo kinurang iti oras, but anyway agyaman tayo ladta iti araramidyo ni Apo Dios tapno iti kastaket mawatan tayo pay daytoy napasamak iti Genesis chapter 3. Okay, nga iti Genesis chapter 3 dito nga nakita nga ti demonyo or ni Satanas nga ada iti uleg nga isudya uleg nga diay ket kayat na nga talaga nga ipakita wono kayat na nga nakita tayo ijay chapter 3 verse 4 and 5 nga nakita tayo nga kayat na nga pagbalinen nga ti Dios ket ulbod. Okay, so naikasaba kada tayo. Okay, no, basahin ni Kuya Eddie Genesis chapter 3 verse 4 to 5. Okay, sublian tayo lang dagito then okay, santo tayo mapan ijay dadu mga hallelujah dapat nga maamuan tayo pa. Genesis 3, 4, 5. Okay, kurana ditoy. Saan apod no dayta kinunati ulag? Saan kayo amatay? Kasta ti sao ti Dios, taamuna anumangan kayo iti bunga ti kayo, maadaan kayo iti pannakaawat. At balin kayo akas iti Dios. Ket mamuan yung tono anya dinaimbag ken titakes. Okay, so nakita tayo ijay nga dati dapat tayo nga maamuan ijay nga imbagaan iti Dios sakbay nga ulitin iti demonyo uno ni Satanas nga idi ulitin na ket binalikog na wono sinukatan na wono intwist na jay inbagan iti Dios. Ta umuna inbagan iti Dios nga garamid tayo iti tao nga kalanglanga tayo kas iti langa tayo. So kayat nang saun ti inaramid ti Dios ket kalanglanga na kasla Dios mutlaangen ladawanen iti Dios diay nga daytoy iti demonyo nga kunana nga agbalin kayo nga kasla iti Dios. So adati kayat ti demonyo nga ibaga uno minsay ijay nga kayat na nga paneknekan nga ti Dios ket agul-ulbod. So maruno kunana ijay nga haan kayo nga matay. Nga kunana ijay no diket hallelujah, kunana ijay maamuan nyo pay kitdi ken agbalin kayo pay kitdi nga kasla iti Dios nga maamuan nyo iti naimbag ken dakes kunana jay maamuan nyo iti madi ken nasayaat ken madi ngem inmunan nga inbagan iti Dios nga haan nyo nga kankanen daytoy nga bunga iti panakaammo iti mayat ken madi kay tanukanen nyo daytoy ket matay kayo. So ti ibagbagan ti Dios ijay nga matay kayo ket maisina kayo kanyak. Ngano kaninyo daytoy ti mangisina kada kayo ken iti Dios isu nga kunan iti demonyo nga idi nangegana diay ti inaramat na. Okay, nakita tayo iti kalman nga tituktukuyen na daytoy ket awan iti sabali nohaan nga diay kunatayo nga linteg nga inted ti Dios kini Moses no kas ano nga napan ijay. Okay, isu dagitoy talakayan tayo ken isu dagitoy nakita tayo iti kalman ken ituloy tayo nga talakayan met lang itatangarabi. Okay, so ijay kunan ti demonyo hang kayo nga matay. Kayat na gamin nga umuna paneknekan nga ti Dios ket agul-ulbod ken kayat na nga isina iti Dios ken iti tao tapno no anya je pinarsuan iti Dios nga agturayan iti tao isuna iti agturay. Kayat na nga isuna ti agturay iti inaramid iti Dios nga ipagturayan iti tao. Kanabasa tayo ijay Psalms chapter 8, di whole chapter iti chapter 8 nga ada iti saludsod ijay nga sino ba iti tao? Anya ba kas ano ba kapateg iti tao? Apay nga kastalaunay nga asikasuom iti tao kunan iti nang isurat ijay Psalms chapter 8 nga tituktukuyen na diay ket jay inaramid iti Dios sakbay dangan naten nag iti
basol sakbay da nga kinanjay bunga ti panakaammo iti mayatken madi ket idi ibagbagan iti Dios diay isu diay inlawlawag tayo nga jay matay nga diay jay maisina nga diay ket haan nga jay instant nga patay iti physical nga bagi wano kunatayo nga daytoy physical nga bagi isu ti kunatayo nga matay no diket jay kunatayo nga naisina isuna iti kagapuan iti biag diay jay tukuyen ti Dios nga matay ka iti aldaw nga kanem iti bunga ti panakaammo iti mayatken madi iti daytamot lang aldaw matay ka so ijay kunana nga maisina ka nga magyaman tayo ta inlawlawag iti Biblia nga numan pay kasjay ti inaramid da Adam mabasa tayo iti sumarsaruno nga bersikulo in may ni Kristo ket kunana nga masapul maiyanak tayo manen okay so no makita yu ijay maiyanak manen okay no kas ano nga kuna nga maiyanak manen nga kuna ni Nicodemo ket kunana nga laklakayan ako nagdaklanak nga taon talaga nga adda akon iti edad anya ikastana nga maiyanakak manen apay agsubliak kininanang ko tapno maiyanakak manen ngem kunan iti Dios tinayanak iti espiritu tinayanak ti lasag ket lasag so kahit nga saon tinayanakan tayon nga lasag ket isu daytoyen adda nga makikita tayo nga physical nga daytoy ngem idinayanak tayo gamin ditoy rabaw iti daga tinawid tayo jay kunan iti Dios nga matay ka kunana kini Adam so babaen kini Adam amin nga tao ket naisina iti Dios uno makon kunangan natay ta naisina da iti presensya iti Dios naisina da iti kagapuan iti biag okay isu nga idya kunan ni Kristo kini Hesus Kristo kini Nicodemo masapul maiyanak ka manen okay ta makita tayo ditoy okay nga ni Adam lang isulang iti tao haleluya nga nagapu iti daga okay so aminen nga si Marsaruno okay nga naiyanak uno maiyanak kuno maiyan anak haleluya ket haleluya haan nga nagapu iti pitak no diket nagapuda nga mismo iti physical nga bagida ket nagapuda iti amada inada idi agtipunda idi agkaidada ijay nga naaramid o ijay nga naparswa iti uneg iti tiyan iti inatayo then iti kusto nga bulan wenno ijay aldaw nga romwar wenno maiyanak iti maysang ubing isudiay makunkuna nga panakaiyanak ket no makita tayo ditoy ni Adam haan nga naiyanak no diket naparswa okay adati kayat iti nga kayat nga makita kayat ti Dios nga makita tayo ta dati iladladawan na diay no apay nga ni Adam lang iti nagapu iti pitak takunan nga rod iti Dios nga agaramid tayo ti tao nga kalanglanga tayo so dati inladawan na ijay nga kunanan ijay nga kalanglangan iti Dios meaning to say isu iti ladawan iti Dios sakbay nga matenag da iti jay kanenda iti bunga ti panakaammo iti mayatken madi isu nga sakbay nga kinanda diay sakbay nga maalilaw okay alilawan iti jablo no alilawan iti demonyo ken uleg nga diay sakbay nga kananda diay adda ti kunana dito Genesis chapter 2 verse 25 okay Genesis chapter 2 verse 25 okay kunana agpada alam mo ti lalaki ken ti babae ngem awan kadakwada ti panagbain. Okay, so makita tayo ijay nga idi haanda pay nga kinan so kayat nga saon haanda pay nga natay. Haanda pay nga naisina iti presensyan iti Dios. Haleluya nga isu daytoy iti sinulbar ni Kristo. Haleluya nga insublida da tayo ijay talaga nga planon iti Dios iti bawat tao. Haleluya nga idiibagan iti Dios binindisyonan ti Dios ti lalaki ken babae ket kunana agpakaadu kayo. Okay, agpakaadu kayo ket isu diay jay napukaw daadan kiniib gapu iti panangkakanda bunga iti panakaammo iti mayatken madi ket sakbay nga kanenda diay lamu-lamudan okay kahit nga saon sila labos dan awan iti bado da ngem uray no kasta nga awan iti bado da haleluya han nga diay physical lang iti makitkita da no di ket ti makitkita da ket dayag iti Dios nga addaken kwada
tahanda nga makita nga lamo-lamo da. Ket uray no lamo-lamo da, awan kadakwada iti nya jinusar na jay kuya, panagbain. Okay, haanda nga agbain, uno haanda nga mabuteng, uno haanda nga kasla ko mga jekon kunata yung nga para bagang bastos no kunata yung kumano nakalalabos ket ay nagbastos mo't daytan kasla ko makasjay. Haanda nga awan kadakwada di ay gaputa, haanda pa nga kinan je bunga ti panakaamo iti mayat ken madi nga mangpatay kadakwada wenno mang isina kadakwada, haleluya, iti presensya iti Dios wenno iti kagapgapuan iti biag. Okay, so nga ituloy ni Kuya Eddie nga basaen Genesis 3 verse 7 aging gana verse 10. Dito yun nga napasamak. Okay? Hallelujah. Verse 7 aging gana verse 10. Okay, kunana. Apaman ang nakapanganda na danday ti pan nakaawat ket nabigbigda alamo-lamo da. Iti kasta na magsasayik da kadagiti bulong ti kayo nga igos a pinangabong da iti bagida. Iti dayta sumipnget nangegda ti arimpadet ni Yahweh a Dios a magmagna iti minuyungan. Naglembeng dagiti agasawa kadagiti kakaykaywan. Ngan pinukawan ni Yahweh a Dios ti lalaki. Sa dino ti ayan mo kinunana. Verse 10. Nagbutengak anakangeg iti timog mo, iti minuyungan, insungbat ti lalaki, ket naglembengak gapo talamo-lamo ak. Okay, so dati makita tayo dito yun nga ladawanan no apay nga kasjay tingkastan iti demonyo nga nang alilaw kadakwada. Okay, umuna ti kunana ijay ket ije verse 25 ije binasa tayo iti chapter 2 kunana ijay nga isuda ket lamo-lamoen ngem awan kadakwada ti panagbain. Uno haanda nga makita uno awan kadakwada iti panunot nga nagmadi dayta pangit dayta uno bastos dayta no diket addaan da gamin uno nakakawusan da iti kunkunata yung nga dayag iti Dios takalanglangada iti Dios nga haanda nga ammo iti mayat ken madi tilang inted iti Dios kadakwada ket isude iti impugaw na iti anges iti biag so isulang iti ammo da diay isu ngarud nga kunan iti Dios nga hanyo nga kankanen tano kanen nyo daytoy iti aldaw nga kanen nyo daytoy matay ka kunan ni Apo Dios or matay kayo kunana you will surely die ket jay die nga diay okay makita tayo jay kanayon ko nga bangbanggitan tapno iti kasta haan lang jay sao nga patay ket haan lang nga ti panakaawat tayo ket jay matay physically nga awanen iti daytoy nga lasag awanen iti daytoy nga bagi nga agsubli iti tapok nga haan lang nga deti kunkunana no di ket maisina ka. Okay, kitaan nyo di verse 11 verse 9 verse 9 daytoy ti mang paneknek nga da Adam kini Eve apaman nga kinanda di bunga ti panakamu ti mayat ken madi ket paneknekan iti verse 9 chapter 3 verse 9 nga naisina daw no ituyen ket nataydan. Okay, sa dino ti ayan mo. Okay, di saludsod iti Dios nga kunana Adam verse 9 kuya. Okay, ngayon pinukawan ni Yahweh a Dios ti lalaki sa dino ti ayan mo. Okay. Kinunana. So kayat na nga saon, jay sa dino ti ayan mo, okay, napukawan ni Adam, okay, ijay kagapgapuan iti biag. Wano natayan ni Adam, okay, gaputa na isinaen isuna iti presensyan iti Dios. Apaman nga kinanda jay bunga ti panakaammo iti mayat ken madi apaman nga inalan jay babae inted na iti asawa na nga lalaki idi kanenda daytoy apaman nga kinetabanda daytoy nga duwa okay umuna nakita da nga lamo-lamo da okay ket idi nakita da nga lamo-lamo da ti umuna nga reaksyon da ket agdait iti bulong. Okay? Nagdait dati bulong. Apay nga nagdait dati bulong. Sino tinang isuro? Iso nga ti mo na gayam nga agdadait ket da Adam kiniiba gayam. Nga isu iti ladawan tiin mo na nga trabahon iti tao.
tapno agaramid dati ikalubda iti bagida kas ano nga amuda nga madigayam iti sila labos. Okay, gaputa tinang isuro kadakwada, tinagbalin nga bunga kadakwada, tinagbalinanda ijay panangkakanda ti bunga ti panakaammo ti mayat ken madi, isu nga mayat ken madi kunana ijay mayat nga agaramid da iti pangkalubda iti bagida, tamadi nga lamo-lamo da. As simple as that. Isu nga idi apaman nga kinagat da di bunga ti panakaammo ti mayat ken madi, nakita dan nga sila labos da ket idi nakita da nga sila labos da, madi nga sila labos da, nga mayat nga agaramid dat bado da. Ta gapu ijay ipikto na daytoyen ijay kinanda nga idi marukatan ti panaka kita da iti mayat ken madi, isu nga nagdait da. Okay nga addanto ti makita tayo nga significant na dagitoy nga banbanag no apay nga nagdait da kunana ijay iti bulbulong. Okay, inya ti kunana ba ti fig, inya ti fig leaves iti Ilocano aya. Kuya Eddie. Verse 7. Verse 7. Anya ti Ilocano na. Apaman anakapanganda na danday ti pan nakaawat iti ket nabigbigda alamo-lamo da kasta na magsasait da kadagiti bulong ti kayo nga igos. Igos, okay, fig leaves or igos. Igos. O igos, bulong ti igos, nga bulong ti sabaa, bulong ti igos, ti dinait da. Apay nga inosar na makita tayo to iti umay nga aldaw dagitoy nga banbanag nga haan nga basta ordinaryo nga istorya dagitoy nga na istorya no diket adda iti kaipapanana daytoy tapno iti kasta maawatan tayo nga ti inaramid ni Kristo para kada tayo ket isublina da tayo. Okay, isublina da tayo ijay haan nga naaram ijay implanon iti Dios. Okay, nga gapu kini Adam ket na kumbaga na interrupt daytoy. Okay, isu nga no makita yon to daytoy, maybe iti umay pengal aldaw gaputa nagpintas nga tayo makita daytoy. Okay, idi sakbay nga irwar ni Apo Dios isuda iji Garden of Eden, diin kakawus da nga dinait da nga daytoy nga bulong ti igos sinukatan iti Dios, tahan nga kayat iti Dios, tahaan nga mabalin ken haan nga umanay nga tipang kalubda iti bagida ket jay inaramid da. Ti kayat iti Dios nga ikalubda iti bagida ket jay mismo nga inaramid iti Dios. Yes, Isu diay Jesus Christ amen. Isu ti kayat na nga iladawan diay. Hallelujah. Tapno iti kastahan tayo nga ikawus. Okay, iti bukod tayo nga aramid, no di ket ti ikawus tayo tapno iti kasta, haleluya, ket agbiag tayo awan sabali no haan nga jay iladladawan na ijay nga kudil iti animal, nga jay adda ti nagsayasay iti dara, tapno iti kasta mapakawan amin nga basbasol, ket no in kawus mo jay makunkuna nga robe of righteousness, isu day mawawagan tayo nga nalinteg. Okay, but anyway, hanga isu iti tapit tayo ijay, but ijay inbagan iti Dios. Okay, so nga no makita yo ijay verse 9, sa dinno ti ayan mo. So kayat na nga saun, diay nga sa ludsod nga sa dinno ti ayan mo, haleluya, ket ibagbaganaan uno simple nga ibagbagan iti Dios nga Adan nataykan. Okay? Yes. Adan napukaw kan. Adan na isina ka kanyakon. Diay ti ibagbaga. Meaning nata san na nga kayat nga sawen nga handa nga amo. Yes. Diyos nga rot. Amen. Amo na di naglumbangan na. Amen. Haan nga gaputa ko na nga adinot ayan mo haan nga makitan ti Dios sa bali nga haan nga diay ti kayat na nga saun. Yes. Idi salsaludsudon na iti tao nga sa dinno ti ayan mo. Okay? Gaputa idi kunan ti Dios nga Adan sa dinot ayan mo hana nga salsaludsudon gaputa haana nga makita. No diket salsaludsudon na nga irim-remind na kini Adan nga kunak nga haan yung nga kanen je bunga ti panakaammo iti mayat ken madi tamatay kayo, maisina kayo, maiyadayo kayo kanyak, mapukaw kayo iti mangmangted iti biag. Isu diay iti kayat na nga saun idi kunan iti Dios nga Adan sa dinno ti ayan mo. Okay? Isu nga ano nga karigat, haleluya, iti makunkuna nga matay, uno maisina, haleluya, iti Dios. Kitaan nyo dayto, itadaytoy nga mismo, okay? Narikna nga mismo, napasamak nga mismo, haleluya, iti anak iti Dios,
idi nagtagilasag ni Jesus in may ditoy rabaw iti daga, so jay nariknan da Adam, Hallelujah, ken dagiti tao, hallelujah, nga haanpay nga inmawat kini Kristo, ket kastalaunay gayam iti rigat na. Kastalaunay gayam nga talaga iti karigat na, iti makunkuna nga maisina iti presensyan iti Dios wenno iti kagapuan iti biag. Isu nga inmay ni Jesucristo tapno iti kasta, isublina da tayo, hallelujah. Madaydayaw ti Apo, di tinaimbag nga damag, nga ada iti inaramid ni Kristo para kada tayo tapno iti kasta, isublina da tayo, hallelujah, ijay, hallelujah, plano na, ijay tulag na, hallelujah, nga agaramid isuna ti kalanglangana, kaingingas na, ket babaen kini Jesucristo, hallelujah. O kitaan nyo da itoy. Ije Mateo chapter 27 verse 46. Napanan jay Jesus matlangan niya ko. Yes, Mateo 27 verse 46. 46. Tugmo. Okay, 46 kunana. Idi dandani alas 3 iti malam, impukaw ni Jesus itinapig sa atimag. Eli, Eli, liyama sabaktani. Kaya't naasawen, Diyos ko, apay, abinaybay anak. O, kita nyo, tirigat na gayam, ti talaga nga maisina iti Diyos. Kastalaunay itirigat na iti maisina iti Diyos. Isu nga idiinbagan iti Diyos, iti verse 9, chapter 3, iti Genesis. Adan, sa dinno ti ayan mo. Nakita ni Jesus nga mismo daytoy. Hallelujah. Ta daytoy ti inbagan ni Jesus metlang nga mismo nga kunana. Elay, lama sabaktani. Nga ti kunana ijay ket, Diyos ko, apay nga binaybayan na. Tadamin sahina no apay nga ni Jesus nabaybayan. Ni Jesus nabaybayan tapno iti kasta. Hallelujah. Ninto pulos, hanto pulos. Hallelujah. Uno kaanuman ket ti Diyos no nagpamati ka kang kuana, handa kanto pulos nga baybayan. Hallelujah. Isu nga idikunan ni Jesucristo, idin may ditirabaw ti daga. Hallelujah. Kasla kumangay nga naieko diin sinaludsod iti Diyos nga adan sa dinut ayan mo. Naiiko nga idiin may ni Kristo uno kasla ko mga nagdalyasat diay nga saludsod. Hallelujah. Nga ti saludsod nga idi kunan ni Adan nga ay kunan ni Apo Dios nga adinut ayan mo tinsungbat ni Adan kastoy ti kunan ni Adan. Okay? Ije verse 10 kuya, Genesis chapter 3 verse 10. Medyo linlin nagto tayo iti versikulo tapno iti kasta. Makita tayo no kas ano nga kapintas ti inaramid ni Kristo para kada tayo. Hallelujah. Okay. Nagbuti nga anakangeg iti timog mo, iti minuyungan, insungbat ti lalaki. Ket naglemengak gapo talamo-lamo ak. Isudyayon, iti kaipapanana di inpukkaw ni Jesus. Nga kunana, Diyos ko, apay nga binaybay anak. Idi ibagbagan ni Jesucristo daytoy nga Diyos ko. Ijay iti maysa nga kakaskas daaw. Okay, kakaskas daaw no apay nga inawagan na ti amana ijay krus ti Kalbaryo apaman nga nailansa isuna. Hallelujah. Apaman nga isuna iti nagbalin nga basol, apaman nga isuna iti nagbalin nga madusa para kada tayo ti kunana hana nga inawagan nga ti amana ket ama. Hana kanayon nga ti ni Jesucristo awagan na iti Diyos nga amana. Diyos Ama, di iti awag na iti amana, tatangko kunana. Ngam iti adan ni Kristo iti krus ti Kalbaryo. Hallelujah. Para kada tayo. Hallelujah. Gapot ti inaramid ni Adam. Hallelujah. Nganang kakan iti panakaam mo iti mayat ken madi. Hallelujah. Na isina iti tao. Isu nga narikna ni Kristo no kas ano nga maisina. Hallelujah. Maisina ka iti presensyan iti Diyos. Ngam ijay na mutlaeng nga inbaga. Hallelujah. Isuna tinagaramid iti remedyo tapno iti kasta. Ni kaanuman. Hallelujah. No nagpamati ka ken kuana hangkan to pulos nga maisina. Hallelujah. Agpamati ka lang kabsat anyan nga nagmayat.
Dahil nga i-share da ni Pastor. Thank you, Lord. Ang napadasan mi, sumakayat mi mat nga i-share kadagiti dumdum nga itata. Kat kabsat nga dumdum nga amo mi nga saan nga aksidental itata nga agdingdingag ka no digit di will ni Apo Dios. Amen. Isu nga idi ko na elay lama sa baktani kasta karigat iti maisina iti Dios. Kasta karigat isu nga inawagan na nga Diyos ko. Ta ijay krus ti Kalbaryo. Hallelujah. Nagbalin isuna nga lunod, nagbalin isuna nga basol, nagbalin nga isuna ti madusa. Isu nga hanan nga naawagan nga ama. Apay nga binaybay anak. Ta ijay mutlaeng nga panahon. Hallelujah. Ijay mutlaeng nga oras. Napanken ko na iti amin nga basol iti tao. Tapno iti kasta iti temporary talo nga aldaw. Hallelujah. Iti dijay lang talo nga aldaw. Hallelujah. Iti panagungar ni Kristo ket iti lang aldaw nga agpamati ka. Hallelujah. Yes. Iti daytamot lang aldaw no kas ano nga kunan iti Dios nga iti dayta nga aldaw nga kanem iti bunga ti panakamoy ti mayat ken madiket matay ka kunana ngem agyaman tayo tainmay ni Kristo tapno iti kasta iti daytamot lang aldaw ket no daytoy ti aldaw. Hallelujah. Nga panagpamati tayo kabsat uno agpamati ka nga kabsat. Hallelujah. Iti daytoy mut lang aldaw ninto ka anuman haandakan nga baybayan iti Dios. Hallelujah. At ina may shoulder na ni patay tapno maaddan tayo iti biyag. Pastor. Yes. Hallelujah. Isu nga napanken ko na iti dusa, napanken ko na iti patay. Yes. Isu nga ko na Diyos ko. Nariknana. Nga imagine di ay ada isu na iti krus ti Kalbaryo. Laglagi po nyo nga isu na ket anak iti Diyos. Nagtagilasag. Nga nagtagilasag. Ket mabali na nga kunaen. Nakita yumot dagiti milagro nga napaspasamak iti iman iti Dios. Iti mismo nga iman ni Jesucristo, isawang ni Jesucristo, iti mismo nga iman na iti lugar nga papanana adati mapagungar na nga natay. Mapagsardeng na iti daluyon, bagyo, typhoon, pakanen na iti ribo-ribo nga tattao nga duwa nga tinapay ken lima nga ikan, talo. Okay? Pakanen na iti nagadado nga tattao. Hallelujah. Magnaiso na iti rabaw iti danom. Imagine di ay. Hallelujah. Ket ije cross ti Kalbaryo. Hallelujah. Hana nga pinanunot nga salbaren ti bagina. Hallelujah. Hana nga kuna nga tulungan da. Hana nga kuna. No diket nakita na nga nariknana. Kastoy gayam karigat iti maisina iti presensyan iti Dios. Kastoy gayam karigat iti maisina iti kagapuan iti biag. Kastoy gayam karigat iti nagbalinan mi gapuki ni Adam. Ngem agyamanak ta dati ka rin ni Jesus iti makitalo nga aldaw nga mapagungar ni Jesus. Hallelujah. Ket iti dijay met lang aldaw no adati agpamati ken kuana iti daytamot lang nga aldaw. Hallelujah. Ninto ka anuman di na ka nga baybayan iti Dios. Hallelujah. Okay. Mateo chapter 28 verse 20. Wow. Woo, hallelujah, madaydayaw ti Apo. Pasa man dati pahabol ni Francis, Kuya Eddie, Thank you, Jesus. pagkakaplaon man dagiti pamilya from Francis. Amen. Okay. Genesis. Matthew kuya. Ay, Matthew chapter 28 verse 20. Matthew 28. Ay, may salam. Verse 20. Okay, kunana. Ken isuruyo idang agtungpal kadagiti amin nga ibilin ko kada kayo. Laglagi po nyo nga daak to nga agnanayon kada kayo aging gayti panungpalan ti lubong. Amen. Daytoy ket jay nagungar ni Jesucristo. Okay? Makita tayo to iti umay ngal aldaw tahan tayo panginalpas iti Genesis chapter 3. Idi kunan ni Jesucristo kadakwada iti dijay nga chapter iti Mateo chapter 28 verse 20. Yes, sige kuya. Hallelujah. Okay. Sige. Ingay nga rod kadagiti amin at tao iti amin na lugar. Yes. Ket pagbalinan nyo ida nga adala. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Verse 20. Ken isuro yo idang agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagi po nyo nga daak tungag na nayon kada kayo
aging ka iti panungpalan ti lubong. Imagine di ay, hallelujah, idinagungar ni Kristo. Hallelujah, kinunanan. Hallelujah. Idiada iso na ye krus. Hallelujah. Diyos ko, apay nga binaybay anak. Ngam iti makita lunga aldaw. Hallelujah. Nga napagungar ni Kristo. Hallelujah. Haanto pulos, ninto kaanuman. Diyay nga sao nga Diyos ko, apay nga binaybay anak. Kat saan ton nga maulit. Hallelujah. Woo! 28. Wow. Hallelujah. Ori sakwat kag tik-tik daw nun, pastor. Ninto ka anuman, dihay nga sao, gaputan na pagungar ni Kristo. Hallelujah. Iti makitalong aldaw. Ninto ka anuman, haanin nga maulit, na adanto pa'y manen mangibaga, iti Diyos nga, elay, lamas sa baktani. No diket, hallelujah, iti sautatan, gaputan nagungar ni Kristo, iti makitalong aldaw. Hallelujah, kat nagpamati tayo, iti sautatan, ti Diyos. Hallelujah. Ninto ka anuman, haanda tayo nga baybayan. Hallelujah. Woo! Ada akto nanayon. Glory. Okay, dito pa iti maysa. Sige. Parehas namot lang diay. John 14 verse 18. Medyo na-excited tayo na. Hallelujah. Hallelujah. John 14 verse 18. Verse 18. Okay, kunana. Inton pumanawak saan kayto apanawan akasla ulila. Yes. At Amen. subliang tumatlaeng kada kayo. Basit lang na tiyempo, kat di nakto makitang tilubong. Nganda kayo, makitadakto. Kat gapota agbiyaga, agbiag kayto. Wow! Ang Hallelujah. galing. Idi kunan ni ti Diyos nga, iti daytang aldaw nga kanam kunan na kini Adam, matay ka, maisina ka. Ngam idi nagungar ni Kristo, hallelujah, ninto ka anuman, hallelujah, haanda ka nga baybayan. Kat kunana pa idi dyan, ninto ka anuman, hangko si ka nga baybayan nga kasla ulila. Yes. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Okay, dito pa Psalms chapter 55 verse 22. Daan na tulad, pastor? Yes, Salmo. Ay, Salmo. Okay. Wow. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Okay. Jesus. Psalms chapter 55. 55. Verse 22. 22. Okay, kunana. Ikaw mangko dagiti parikot mo iti apo ket ikaluya na kanto. Di na ipalubos ang maparmek ti na imbag a tao. Tuloy ko, pastor. Diti version na di Ilocano na but iti English kata. Ibasa mo na to, pastor. Haan na nga baybayan nga tinapalintag. Ninto ka anuman, haan na nga baybayan iti maysangan na lintag. Hallelujah. Nga tituktukuyin na di kat dagiti nagpamati nga mismo kini Hesukristo. Hallelujah. Isu nga nagpintas nga entayo adalan di nga inaramid ni Kristo nga nailadawan ijay ununana gapu iti inaramid da Adam kini iba. So apaman nga naisina da iti Dios, okay, adati binanggit ni Adan ijay John chapter 3. Hallelujah. Ijay John chapter 3 nga diyay mutlaeng nga binanggit ni Adan nga kunana nga nagbutengak, okay? Isu nga ti ipiktuna, hallelujah, iti na isinaan da iti Diyos ket buteng ken, hallelujah, naamuan da nga lamu-lamu da, tan na isina da nga ruden iti Diyos. Isu diyay, hallelujah, impalagip ti Diyos kadakwada, okay? Idi kunan iti Diyos nga, Adam, sa dinot ayan mo, ket kunan ni Adam, dahito ti kunana, naglemengak, idi mangegak ti timek mo. Hallelujah. I hope, kan mamati ak. Hallelujah. Nga numang mangeganyo itata, iti timek iti Diyos. Hallelujah. Haanen nga kas kini Adam nga agbuteng tayo, no diket no mangegan tayo, iti timek iti Diyos, no mangegan tayo, tinaimbag nga damag. Hallelujah. Daytoy kit diti, mangtud kada tayo ti pamati. Hallelujah. Nga umawag keng kuana, agpamati keng kuana, umasideg keng kuana. Hallelujah.
oh madaydayaw iti Dios. Isu nga idi kunan ni Adam ije verse 10 kuya. Verse 10. John Genesis. Ay, Genesis. Hallelujah. Genesis chapter 3 verse 10. Genesis 3:10. Okay. Mhm. Dahito kami bibirukan na tayo kapsat tayo na anya nga verse dayon Genesis kurana kat Mhm. isu dayto kapsat Genesis 3 verse 10. Okay. Okay. Nagbutengak anak kangag iti timog mo iti minuyungan Mhm. insong bat ti lalaki ket naglumengak gapu talamo-lamo. Okay, sige kuya, oray ituloy mo nga basahin aging gana ijay verse atidug di pa lang but anyway, day gamin dagi sumarunong nga topic tayo ang gana dito verse actually aging gana dito verse 21. Okay. Hallelujah. Okay, verse 11. Mhm. Siya sino tinangibaga alamo-lamo ka? Sinalugsod ti Dios. Nangan kakadi iti bunga nga imparit ko akanem. Mhm. Wen inikan nak ti babae nga inted mo akatakunay na ko ket kinan ko insong bat ti lalaki. Apay nginaramid mo ti kasta sinaludsod ni Yahweh at Dios iti babae. Insong bat na inalilaw nak ti uleg iso anasulisog ak anangan. Mhm. Kinunan ni Yahweh at Diyos iti uleg madusa ka gapu iti inaramid mo. Mhm. Si kalaeng kadagiti amin nga animal ti masapol amang ibaklay iti daytoy alunod. Manipod ita aguyas ka ket tapok ti kanem iti unos ti panagbiag mo. Mhm. Pag ginuraen kayto iti babae saan kanto nga agpatingga iti Santong agpatingga ti panagbinusor dagiti kapututan nyo. Rimiten nyo ti kapututan na ti ulom Okay. ket kagatem tumet ti mukod na. Okay, so oray ijay pa lang kuya. Okay, ta medyo atidugan launay no Yes, kwakat yes, hantay nga maala. Okay, so Okay. nakita yo ije verse 15 daytoy tikas lang pangkitaan tayo nga adda iti insawang iti Diyos. Hallelujah nga jay kapututan iti babae iti English na gamin ket seed. Okay? Mhm. Jay hanmot gamin nga bukil kun tayo kumano kade but adatin bagana ije kapututan. Mhm. But adati inusar iti English ije verse 15 nga agbinusor da or I will and I will put enmity between you and the woman, okay? Between your seed and her seed. He shall bruise your he shall bruise your head and you shall bruise his heel. Kat dayto ije tuktukuyin nan jay nabanggit tayo itatay. Okay, nga napasamak ije krus ti Kalbaryo nga nalabit dayto ito ti iladawan tayo iti sumarsarunong nga rabii. Okay, gaputa nalabit hanin nga umanay iti oras na. Hallelujah. Ngem napintas nga nakita tayo diay tapno iti kasta. Hallelujah. Ma-establish kada tayo nga amin nga napasamak. Okay, iti every verses na ito Genesis nga dayto Genesis chapter 1, chapter 2 and chapter 3 ket adati ka ipapanana. Hallelujah, iti inaramid ni Kristo ije krus ti Kalbaryo. Kay isu nga yes, mabasa tayo mutlaeng nga iladladawan na laeng. Kay ipakpakita na laeng tapno iti kasta daytoy nga surat, daytoy nga inbagan iti Dios ket hanlang nga basta nga ordinaryo nga istorya kada tayo no di ket amin nga detalye na daytoy ada iti tuktukuyin na tapno iti kasta awan sabali nga makita tayo no haan nga di inaramid ni Kristo para kada tayo. Kay isungol ulitek diay tapno iti kasta ket maamuan tayo nga daytoy haleluya idi kunan iti Dios kunan ni Kristo nga elay lama sa baktani. Okay?
haanton pulos nga maulit diyay nga sao gaputan nagungar ni Kristo tapno iti kasta ninto kaanuman haanda tayo nga baybayan. Hallelujah. Iti isu nga hallelujah kayat iti Dios nga patuloy nga i-offer iti inted na nga biag para kada tayo babaen kini Hesukristo ket magun-od tayo daytoy babaen iti pamati. Okay, so sakbay nga nalabit sakbay nga ilagpas tayo ngam dito tayo nga aglepas. Okay, iti daytoy mutlaeng nga intayo taltalakayon iti Romans chapter 8. Okay, Romans chapter 8. Hallelujah. Verse 32. Verse 32. Aging gana or basaamon ko yan, aging gana verse 39. Okay. Di na impaidam ti mismo nga anak na, no di ket indaton na nga agpaay kada tayo amin. No impaay na ti anak na kada tayo, dinto kadi sisasagana met. Amang tedmet kada tayo iti iso amin. Wow. Hallelujah. Amen. Ito yung agpayson. Siya sinunto ti mangidarong kadagiti pinili ti Dios. Ti mismo a Dios ibilang na ida nga awan basulda. Siya sino nga rod ti makabalin amang sentensya kadakwada. Ni Kristo Jesus kadi nga adday ti makanawan ti Dios? Saan? Ta saan laan natay no diket isupay ti mangibabaet kada tayo. Siya sino nga rod ti makabalin amang isina kada tayo iti ayat ni Kristo. Ti riribok, ti rigat, ti pannakaidadanes, ti bisin, ti kinapanglaw, ti peggad, wenno, ti patay. Kas kuna tinasanto na surat, gapuken ka kanayon nga agpeggad kami amatay. May bilang kami akas karnero amaparti. Iti baet dagitoy awan dua-dua anaan-anay nga agbaligi tayo babaen ken kuana anagayat kada tayo. Wow. Awan dua-dua nga awan ti makaisina kada tayo iti ayat na. Ti patay man wenno ti biag dagiti angheles man wenno dagiti sabali anay langitan nga agturay wenno pannakabalin ti agdamaman wenno ti masakbayan ti kangatuan alaw ang man wenno ti kaunggan ti daga awan Apolos iti sanga parsuan ti makaisina kada tayo iti ayat ti Dios aku kuwa tayo gapuken ni Kristo Jesus nga apo tayo. Wow, hallelujah. Medyo nagatidog di ay nga kayat ko lang nga amen. Wow, talaga nga nung kayat lang ti apo nga makita tayo ditoy. Okay, isu nga di sao nga patay iti Genesis chapter 3 nga diay nga napasamak kada Adam and Eve nga isu ti gapuna no apay nga naglemeng apaman nga mangeganan ti Dios nga umay. Hallelujah. Apaman nga kumaayaban iti Dios isuna nga sa dinno ti ayan mo nagbuteng isuna, naglemeng isuna, nagdulin isuna iti puon iti kayo ket kinunana nga nagbutengak apaman nga manggegang ka. Ngem kunan iti Biblia, okay? Denggen yung nga nalaing daytoy kakabsat, okay? Daytoy iti kayat iti Dios nga maamuan tayo iti daytoy nga rabii. Nga very important daytoy, okay? Takunana ditoy sino pay. Okay? Iti verse 35, ulit man kuya. Okay. Siya sino nga rod ti makabalin amang isina kada tayo iti ayat ni Kristo. Okay. Hallelujah. Uray di pa lang. Tasaludsod diay kay katno kitaan nyo nga nalaing diay nga saludsod ket tisal saludsod na ket sino. Haan nga inya. Wenno kas ano. Wenno anya nga banag. Taamin dagay na isurat ijay ket kas ano ken anya nga banag. Ket amin ijay kunana patay, rigat, riribok, kay amin ijayon bisin, kay panakabalin dagiti angheles, panakabalin dagiti daduma nga panakabalin nga nainlangitan nga panakabalin ken amin nga banbanagen. Kay idi salsaludsuden na nga sino pay iti makaisina kada tayo iti ayat iti Dios.
nasungbatanen nga awanen ti makaisina kadatayo iti ayat iti Dios apay. Hallelujah. Taawanen pay iti mas nangat ngato ngem iti Dios. Nga ti kasla ka ipapanan na daytoy nga saludsod ket agsal saludsod iti Dios no addaba iti mas nangat ngato no kini Hesus. Addaba iti mas nangat ngato ngem iti Dios. Addaba iti mas naturturay o no mas man nakabalin ngem iti Dios. Sigurado nga ti sungbatyo awanen. So no awanen iti mas nangat ngato, mas naturturay, mas napigpigsa, mas man nakabalin no iti Dios nga nang itud iti anak na tapno iti kasta ni kaanuman haan tayon pulos nga agsina. Hallelujah. Uno maisina iti ayat iti Dios nga addan kadatayo babaen kini Hesukristo. Isu nga sinaludsod yan ang isurat ni Apostol Pablo, sino pay? Asinupay aya. Okay? Iti mabalin nga makapagsina kadatayo iti ayat kini Kristo or ayat iti Dios kadatayo babaen kini Kristo. So meaning saan na tayo nga may isinan no dariribok tayo, Awanen. dirigat tayo. Hallelujah, yes. No may dadanes tayo. Yes, no hallelujah. magising tayo, tawag Yes. kanin tayo, adalat ta ti Dios. Amen. Ket tikang runaan, Okay? Ijay ko na ijay. ti pagkad wenno Okay, ti verse 39 ko. patay. Verse 38 kan 39 dayto yung sungbat na. Okay, 38 kunana. Aha. 38 and 39. Awan duwa-duwak nga awan ti makaisina kadatayo iti ayat na. Ti patay man wenno ti biag dagiti angheles man wenno dagiti sabali anay langitan nga agturay wenno pan nakabalin ti agdamaman wenno ti masakbayan. Ti kangatuan alawang wenno ti kaunggang ti daga. Awan na pulos. Awan na pulos. Iti sanga parswaan. Aha. Ti makaisina kadatayo iti ayat ti Dios ako kuha tayo gapo ken ni Kristo Jesus nga apo tayo. Amen. Iso nga no kitaan nyo, Oh. idi nagdulin ni Adam na isina isuna. Na isina isuna. So nga babaen kini Adam, amin nga tao na isina. Isina. Na isina iti Dios. Ngem babaen met kini Kristo. Na i-reconcile. Hallelujah, hallelujah. No nagpamati tayo ken kuana, hallelujah, addan ti pamaneknek tayo ni kaanuman. Yes. Hallelujah. Kunana paneknekana pay daytoy nga haan na tayo pulos panpanawan ken baybayan. Apay. Hallelujah. Awanen ti mas nangat ngato pay ngem iti Dios. Awanen ti mas nangat ngato pay ngem ni Kristo. Ket idi ited na ti anak na para kada tayo tapno iti dayta nga aldaw nga agpamati tayo ninto kaanuman haanakan nga pulos panpanawan, haanakan pulos nga baybayan. Ket awanen ti makapagsina pay kada tayo iti ayat ti Dios babaen kini Kristo. Yes. Hallelujah. Woo! So nga no Thank you, Lord. Ket narigat tumalyaw ka lang ni cross. Narigrigat pa tinaramin ni Kristo nga in-shoulder na Thank you, Jesus. Amen. Amen. No, bisbisin ka, tumalyaw ka lang ni cross. Nakakaro pa tinaramin ni Jesus. Yes. Hallelujah. Gamno pampanunod mo ti patay, tumalyaw ka ni cross. Agdan biyag mo nga agnanayo. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Agdan Oh, grabe. Amen. So, babaen iti dayta ket hallelujah. Mamati kami nga hallelujah dagitoy nga nangagan tayo ket para kada tayo amin. Yes. Isu nga uray siguro dagiti nagpamati nga baka panpanunuton da or siguro adda iti panunot da nga siguro apay nga baka apay no kas ano nga ang nagpamati ak ngem apay nga adapay lang dagitoy nga sagsagabaet apay nga adapay lang dagitoy nga para bagang kasla nga riribok iti biag nga sangsanguon tayo kakabsat. Hallelujah. Awan iti banag ngahan nga sinagrap iti Dios ni Hesukristo. Awan iti rikna ngahan nga narikna ni Jesus. Awan iti ut-ut ngahan nga narikna ni Jesus. Awan iti sakit. Awan iti bisin ngahan nga narikna ni Jesus. Awan iti parikot ngahan nga sinango ni Jesus. Isu nga inlistan iti Romans chapter 8 iti bawat mabalin nga riknaan mapadas iti tao ngem amin dagitoy pinadas ni Kristo tapno iti kasta
iti dayta nga aldaw nga nagpamati tayo. Hallelujah. Kunana, minto ka anuman, hangka nga maisina, iti ayat iti Diyos. Hallelujah. Babaen kini Kristo. Iso nga laglagi po nyo dahito kakabsat na tayo nga nagpamati. Hallelujah. Nga numaamuam nga palalo nga ay ayatunda ka. Hallelujah. Ti milagro magunod mo itata. Hallelujah. Kat si kamot nga kabsat nga hanpay nga nagpamati kini Kristo. Nalabit ko nam awanen pag-asak. Notoryosak nga kriminal. Awanen pag-asak. Grabe ti inaramid ko. Kasla imposible nga mapakawanak ng kabsat. Hallelujah. Kasjay ko nak. Awan iti basol nga haan nga inkargan iti Diyos iti bagina. Tapno iti kasta, madusa, matay, ket agungar ti makitallo nga aldaw, ket maited kada tayo ti biag nga agnanayon. Para ka. Hallelujah. Agpamati ka lang. Amen. Isu nga kabsat, hallelujah, datayo nga hanpay nga nagpamati kini Kristo. Hallelujah. Or awan iti relasyon na pay iti Diyos. Hallelujah. Dahito iti oportunidad tapno iti kasta ket agpamati tayo. Hallelujah. Ket mabalin nga tuladen nyo dahito nga ababa nga kararag. Tapno iti kasta ket panang awat. Iti ayat iti Diyos nga itin na iti bawat maisa kada tayo. So dawaten mi man nga tuladen nyo manen dahito nga ababa nga kararag. Hallelujah. Nga kas panang awat kini Hesus Kristo nga isut na ng tibiyag na tapno iti kasta maadan tayo tibiyag nga agnanayon. Tuladen nyo dahito nga kararag. Gunapo, agyaman kami. Itibiyag nga inted mo kada kami. Tasikati na tayo di krus. Nagsayasay ti dara na. Tapno iti kasta mapakawan amin nga basbasol mi. Ket salamat ta nagungar kat makitalong aldaw. Awaten mi day tanga biyag nga inted mo. Awaten mi day tanga pan nakaisalakan. Salamat Ama ta regalo ti inted mo kada kami. Dahito ti kararag mi. Tinagan ni Jesus. Amen. So kabsat no in kararag mo dayta. Hallelujah. Mamati kami nga. Hallelujah. Addaan kan iti biyag nga agnanayon, naadaan kan iti panakaisalakan. Kat no kayat mo pa nga dumakdakkel iti panakaamo, iti inaramid ni Kristo para kada tayo, mabalin mo lang nga umatindar iti church tayo di KM5, ay di likod ti Mercury Drugstore, no adaka iti Baguio or La Trinidad, umay kayo lang fellowship tayo, at mabalin mi lang nga tulungan da kayo, mabalin kayo lang text kada kami, iti itad ni Kuya Eddie madamdam mga text line tayo. Kastamot dagiti kakabsat tayo nga nagpamati kini Kristo kasi nabasa tayo itatay. Kay awan iti ut nga hanang nga narikna, awan iti rigat nga hanang nga pinada. So amin nga mabalin nga padasan iti tao or sanguon iti tao or mabalin nga kapadasan nga magnaan iti tao. Hallelujah. Nilabasan amin ni Kristo day tatapno iti kasta. Hallelujah. Maipaay na kada tayo. Iti amin nga kasapulan tayo. Hallelujah. Nga idi panagungar na. Hallelujah. Awanen ti makapagsinapay kada tayo iti ayat ti Diyos babaen kini Kristo. So nga mabalin mo nga magunod iti milagro kabsat. Hallelujah. Maamuam lang ay ayaten da ka iti Diyos. Hallelujah. Ket dayta pamatim nga dayta hangka nga tumaray ken kuana, hangka nga umadayo ken kuana, no di ket umasideg ka ken kuana, gaputa maamuam nga isuna ket managayat nga Dios ken awanen ti makapagsinapay kada tayo iti ayat ni Kristo. Hallelujah. So kahit mi nga i-share man ti prayer ken pamati ayat iti bawat maysa kada tayo. Una po agyaman kami no adaman ti kakabsat mi agsagsagaba iti sakit, agsagsagaba iti anyaman no problema nga sangsangunda. Ama agyaman kami ta inikam daytoy iti solusyon na sinong batam daytoy ijay krus ti Kalbaryo nga amin nga lunod, amin nga sakit ket naipan iti bagi ni Kristo tapno iti kasta matay ngem agungar ti makitalong aldaw ket maited kada kami iti biag nga agnanayon. Ket dayta nga biag nga agnanayon mamati kami nga kasama met laeng dita iti panakaagas. Takunan ni propeta Isaya nga babaen ti saplit ni Jesus naagasan kami. So agyaman kami Ama dagita nga karim dagita nga saom ket agbalin nga pudno iti bawat maysa nga nagpamati ken ka maamuan dalang ay palalo ti ayat mo iti bawat maysa kada kami Ama. So agyaman kami nga hallelujah mamati kami nga danto dagiti testimonyo iti milagro nga inaramid mo Ama. Hallelujah. Ta sika iti nangted iti dayta nga milagro Ama. Sika iti nangagas, sika ti nagpabaknang, sika iti nagpapigsa, sika ti nagbaligi Ama. So amin dagita Ama ket mamati kami nga magunod mi babaen ti pamati. So Father, we thank you. Hallelujah. In Jesus' name.
Amen. Amen. Hallelujah. So kakapsat, hallelujah. No kayat yun tong i-share mo't iti testimony yung i-share mo't tinaramid ni Apo kada kayo. Hallelujah. Mabalin nyo lang tanga text ijay. Text line tayo. Hallelujah. Text line tayo. 0999-6968-167. Yes. Ken 0948-6984-085. Okay. Amen. Amen. Hallelujah. Sakbay nga pumakada tayo. Yes. May basak man pa dito may isang sponsor ta pastor. Okay. Lagi tayo kakabsat tayo nga agberbero kiti alternative medicine. Dito Benguet Ken Mountain Province, ti Synergia Bugyas in Pontoc Business Center. Pero nakasagana tumulong ang mga assist wenno mangi-guide ka na kayo iti aramidin nyo tapno makatulong iti pisikal apan nakaagas dagiti ng sakit nyo. Para ti dadto mapay nga iti dalyo wenno impormasyon ken no sa dino ti pakagatangan kadagiti produkto da kumunta kayo lang iti cellphone number 0939-6121-039 ken 0995-7040-412. Synergia Bugyas in Pontoc Business Center nakasagana tumulong kada kayo. Ket kita magkakabsat tayo nga kailangan iti bagas, dahito inti kundawa yung kakabsat. Ipadops Makmakan Rice Dealer ket nakasagana nagserbi kada kayo. Free Thank you, delivery. Lord. Dito'y Baguio ken La Trinidad. Kumontak kayo lang iti cellphone number 0916-2665-796. Sa kurter kayong kakabsat, i-deliver da nga mismo kadagiti balbalayo. At dingdingig kami diti Aritaw, Kuya Eddie, from Sunny Sami Yes. Soriano. Amen. Can present Kuya Eddie ni Mirna di Tarlac. Okay? Yes. Ulitin may kakabsat, the cellphone number tayo kat 0999 0999-6968-167. Hallelujah. 0948-6984-085. Amen. Amen. So babaw ni Tireta. Kumakada Makada kami. kami. Blessing upon blessing. Yes. Favor upon favor. Grace upon grace. Kada tayo am amin. Hallelujah. Iti sumaruno manin nga bigat. Ti demot lang nga oras. 9 to 10 iti Yes. rabii. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo. Amen. Kuminpintas si topic tayo, Pastor. Yes. Okay, Hallelujah. kumakatang dagiti pagayam yo, Kuya Eddie, ken Pastor Ariel, na imbag nga rabi iyo.